Awe ta Dia Internacional di Garoti, en berdad nos tin bishita di FAVI aki nan dilanti Parlamento. Experiencia. Un experiencia impactante, un experiencia cu ta pone bo realisa con bendiciona bo ta cu en berdad abo tin bo bista. Un rato di e punta p'e punta ey, den scuridad total, bo ta sinti un grado di dependencia asina grandi, un grado di limitacion asina impactante cu hendenan no lo realisa en berdad si bo no make mei. E conversacion cu mi a tene cu esun cu a yuda mi cu ta un cliente di FAVI no solamente a pone mi bista habri pa e bida cu anan tin, pero tambe e bista di con limita nan ta, no solamente pa loke ta trata nan bista, pero e limitacion social, e limitacion di desaroyo, e limitacion di comparti. Nan ta bisa ya, ohala cu nan por haya un tiki mas ayudo paso di nan banda, locual cu nan ta haya for di AZV ta un stoki, pero awendia e mundo a desaroya na un forma cu tin asina hopi aparato cu por yuda guia nan pa cana, pa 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 splica nan of ya, cu por toch duna nan un guia con par biba un tiki mas facil, pero lastimamente ainda ya no ta haya ayudo financiero pa cu esaki. Hopi di nan ta personanan cu ta biba riba bijstand. Dus ta topiconan cu tawata hopi cuminsa touching pa nos pa nos wak cu toch Aruba tin un espacio hopi grandi ainda pa traha ariba dje pa locual cu ta ayudo na e personanan aki cu tin limitacion cu bista. Mi ta kere nos no ta consciente suficiente di e retonan cu e hendenan cu ta invalido cu nan ta wak henter dia, deal cune henter dia. Algo pa nos cu ta simpel pa crusa caminda pa nan e ta dificil. Hendenan den trafico no tin pasenshi, nan ta pita, nan ta cuminsa pusha e auto, anto e ta algo cu por causa hopi nervio cerca hendenan aki. Entonces e ta ta algo hopi humilde. E señora cu acompaña mi tambe ta splica mi, bo sa, esaki ta unda e caroti ta bay touch, esaki bo tin cu haci. Anto pa perde bo bista y si es que ta un fraccion di un momento, e ta algo hopi humilde pa bisa bera. E organisacion akinan FAVI pa hopi aña berdad ta haciendo e trabou aki, ma e bishita nan y papia cu nan tambe, pero otro cos ta pa experiencia berdad, pa cruza caya anto cu e garoti y cu un bista limita, pasobra e bril preto ta duna mi awor e sensacion manera di un hende cu tin un tunnelvisie, ke men bo ta wak un pida chikitu so y e resto bo no por wak rond di dje. Ami yegi bai varios biaha cu FAVI den sentido di cruza caminda, pero e biaha aki m'a bai full geblind, pasobra normalmente nos ta gewoon cana mei, anto e no ta feel asina, pero awe mi por a imagina un tiki, bo por bisa bo ta scucha e stemnan, bo ta scucha sonido, bo ta bira hopi mas, man ta bisa consciente, aware di tur e zonidonan rond di bo. Y e holó, anto esey m'a haya hopi djis cruza un parti di e caminda y pero tambe m'a sinti cu mi ta bira un tiki dependiente, dus m'a sinti manera oh my God mi tin cu puntra unda mi ta, con mi ta, asina ey. Anto mi ta kere cu esey ta un cosa keda awe, sigur e experiencia aki a trece na mi cu nos mester concientisa nos pueblo un tiki mas ariba e grupo meta akinan. I hisa e grado di tolerancia. So m'a mira con dificil ta pa cruza un simpel caya. Cu anos ta yega para, wave pa riba pa bao, ba cruza, ba subi bo auto ba sigui bo caminda. Hendenan ki pa cruza di un punta pa e otro punta mester tin hopi confiansa, mester di e sosten di nan garoti y mas cu tur cos mester di nos grado di actitud civico pa para. Pitra nan pa nan sa ku nan por krusa of baha bo bentana solamente bisa nan krusa numa, pero nan ta hopi afhankelijk di nos komportashon kon safe i liber nan lo sinti nan akinan ariba nos pais. E personanan aki no por wak, no ke men ku nos no por pone kosnan rònt di Aruba ku si ta hasi ku ta pone nos konsiente ku tin hendenan ku no por wak loke nos si por wak. Por ehèmpel un bòrchi, por ehèmpel bandera, kosnan ku ta konsientisá nos ku Algo cu ta simpel pa nos, por ta hopi dificil pa un otro grupo di hende. Mi ta kere e atencion mester bin pa e tipo di hendenan aki, specialmente pasobra nan no por hacia nan mes. Nos mester acudi, nos mester yuda, nos mester stimula pa hende ta mas consciente cu tin hende cu loke pa nos ta facil ta hopi dificil pa nan. Mesun kos ta konta tambe pa ariba e kayanan públiko, mas guia i ya, di bèrdat di kurason nos tin ku keda pidi komunidat pa ora ku nos wak e personanan aki pa kòrda tene kuenta ku nan, duna nan semper e rèspèt. Pa nan por haya, por ehempel, si ta pa cruza caminda, si nan ta den riba trottoir publico, pa tene cuenta cu e personanan aki tin mester semper cooperacion di nos tur. Y ami ta para hopi pa inclusividad y mi ta kere esaki ta un comienso pa nos educa nos comunidad cu nos tur tin derecho di biba na mesun forma liber riba e pais aki y nos tin cu tene cuenta cu otro, nos tin cu respeta otro. Mi ta kere den nos comunidad, ja, nos hendenan mester asina mas consciente di no solamente e limitacion cu nan aki tin, pero tambe cu potencial cu varios di nan tambe tin y cu por incorpora na trabou. Mi mes a cruza caya cu un señora cu ta trahando den un compania cu a admiti pa traha pasobra e por biba independiente ainda. Kiermen esey ta algo pa stimula y pa sostene doño di trabou unda cu por. Mi experiencia como algo cu mi ta spera cu nunca lo mi tin cu pasa den y cu mas comprension pa esnan cu ta biba cune.